Bubagrani dagijakmung bai hasteni joto thaiono TWF eba Tipra Women Federation eba buma bodolrokni panda khlaijak tongo kwrak salni simi. One day seminar panda 38 Julaibari constituency o bo khlaijakha TWF Block Committee ni luajimung bai. Aro manjakha TWF Central Committee ni GS Energy Tripura, TWF Central Committee ni member Julie Debbarma, TWF Julaibari ni President Sunita Tripura, Working President Sumita Jamatia, Julaibari Tipra Motha ni Observer Piyush Kanti Tripura tei Korbuk Political District President Gobindo Tripura akosong. Video report, Chumui TV. Long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Buma bodol bachakha! Bachakha, bachakha! Buma bodol bachakha! Bachakha, bachakha! TWF long live! Long live, long live! Buma bodol bachakha! Bachakha, bachakha! Sikla phang bachakha! Bachakha, bachakha! Sikla phang bachakha! Bachakha, bachakha! Bubagra long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Tiprasa long live! Tipra Motha long live! YTF long live! TWF long live! Bai, ang phabo phaima, phabo thama. Emne se hor 9ta 10ta jora legrok laiyo field o. Halai nokbo baha kam bai nokni je somoi je kono problem wnglai halai, specially ang nokni executive no sao, nokni je rokom somosya nok jodi central bai borok sani problem oi tongha, ba nokni fund ni problem tongha, nok ano bo sama, nokni osubida rokno jodi nok keha no sagwi wngjakya wngnai nok ano niropekho babe sani muchunglai sama, ang nok bai baha tongnai ang norokno krok rwo. Abo krok wngha, details to jini madam sanai bini borok no ang larwk sitang je main tinini purpose ang phina sani muchungmani halai tangwi VC election phai tongo. I VC election no chwng jottoni no mane tamo hinwi san thangnai jottoni no daitto tongo tei hinwi sathai. Jottoni kortoibo daitto no khlai-o je chwng i VC election no khlai tini o. Sudu chwla rok ba main parents party simi ya ba youth simi ya, iro bwrwi rok bo thik khlai samung ma tangnai. Kaiheng ani president, chini president, oro babu khnatok kaisa khna rwha, Hindi gan ni bo phinda sulok rok khna ha. Ang bo theya sani muchungmani la arai se, nok joto bo siyo, keha body ni ongbo jemen jodi chalano nokni bokhorok hwnja halai, i gwdana no nokni bwrwi hwnjak riba. Halai i gwdana jengte koi sengte koi miliba borok bo. Te chini party thibo nokno gwdana nok jengte koi rwnai chwngbo sengte koijaknai. Bini bai nokni phan chwng birat khlainai. Nok chwngno joto jaga chwng bai baha nok, nokni help, nokni chubachu chwng birat nang. Chini uphan soba hwndi, chini arai program hwndi. Bini bai nok nogo asugwi tongyagwi nokno ang akhwani bai koyo. Ebong nokni bisingo kuno leader ni bwkhao kuno songkos tongo, kuno ekta problem tongo hwnwi please share khlaidi. Ang nije si para o thani gosio, ang bini nogo thani bo bai krok sani gosio. Tamoni hwnle chwng je khlaiba chini je main focus, chini je main purpose, je last fight, je Greater Tipraland hwnwi je chwng sanlaimani, bono chwng je khlaikha, je khlaiba chwng khlaini nang. Tei heng ani swkang sai thanai chini district ni chini president bo sai tha, iro kwchak kuphur hwnwi salaini kok kwrwiha. Tani hwnle chini bai imo last fight. Borok politics khlaiya, chwng politics khlaiya. Imo chwng chini thangthaini bai, chini manthaini bai se chwng ma bachao. Airiba, onek somoi chini bason rogo chwng krok sani rwngya, chwng sei rokom training lajak ya ba chwng bason rwya, chwng bwkhani borokno se sao. Norok bai je krok samani chwng bwkhani borokno se sao. Onyo rokni jemen khlaiwi chwng masangsa khlaiwi sulok jemen khlai chwng sai khna rwya. Boni bai koimung nokni dara norokni phan chwng birat khlai nang. Tabuk koyekta je bisini sopaikya rogo korok kwrwi ang nokno kok rwo, nok duijono bo ma akhonai, bokni help bai chwng akhonai je je jaga borok tabuk chini bukhuk rok akhoya ho bongno bo chwng phaima lingnai. Eriba, aro VC election chini semi final, ira aro kono rokom ni chwng compromise khlai niya, somoi ongha, taklai chwng mathoma akhosinai. Ang nokno twiwi nokbai tini malai thang halai chwngbo report ma rwo as a observer hisabe. Ang muchungo je nokno nugwi bo jate mane Julaibari ni bo gam keha feedback soini bai. Chini central ni GS bobo thangnai, bobo swngjaknai. Nwng Julaibari khlai phaimani bwswk borok ongha, baraima tongha. Sudu borok ongmani simi ya do. Onek somoi borok kok hwnwi bono kha bai thai kwrwi. Leader kaham se ongni nango. Tamo nalai chini iro onek, onek bisi wngmao je jaga o ta hwngnai bwrwi rok akhoi yaphang wngmao. Ediba kintu bakha bai tongo, chumui baha. Kintu bo himya, ediba no. Hwnani bo semi, same bile ba borok akhoi ba akhoi ba. Kintu chini bisingo chwng leader se nango. Je Bubagrani je naharmung, je chini Greater Tipraland ni naharmung no thik mote, thik jaga sori mani tei. Bini bai ang bar bar nongni dara ang request khlaio, somoi sopaiha, taklai ma kholai sinai. Ang bisi krok rok diya, ani pore bo tongo ba aro bo kwthani nango hwnwi, bini bai iswrno sawi ang aro waiha jotono ani hamjakma chibai yapharo, edano ani je kok thingsa larwkmani khlai ha, hambai.